Saluton, mi estas Emilio, kai hodio mi volas paroli al vi pri tre interes a uh, oferto ki un Google Grants povas fari por viai asocioi. Google Grants helpas ne profita in organizajoin disvastigi sian aferon alla mondo. Crei constsion al tiri donatsantoi, kai varbi nova involuntuloin per Google Searcha reclamato. Ciui electebla ne profito cella organizo havas aliron gis dec mil dolaroi monate. Yes, via socio povas ricevi gis dec mil dolaroi ne eh, uh, in mono sed eh, uh, iela formo de credito porque via socio faro reclamoin sen page en Google AdWords. Ciu credebla yes mi uh, anche mi io dubis pritiu, tiu do mi decidis provi la feron mi creis uh, simplan pagion por associo de mia urbo ca emetis quelca antiquain antiqua in in tie ca i comencis la proceson por uh, ricevi tion crediton uh, unue mi iris al tech sup ca sendis kelka in documento in de de mia socio de la socio kion mi partoprenas. prenas estas historia kaj geografia instituto de San Vicente San Vicente estas mia urbo eh, ni estas aprobita kaj vi povas vidi per la listo ĉi tie ke ni povas ankaŭ ricevi donatsoin de pluraj entreprenoj au rabato in granda in rabato in se se oni vola sa cetti au ion alien kai inter ili estas google adworks do uh, ien mi agordis uh, en google reklamoi la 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 reklamoi de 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 mia socio por el spezi maximume kvindek dollaro in tag pro la traitoi de de, de mia annonzo mi ne el spesis uh, tion char mi suppose che mal multe homo interessiges pri antiqu vai fotoi en mia urbo do en tutte mi el spesis uh, presca o quart cent dollaro ai fakte mi el spesis nenion eh, mi usis uh, crediton de de Google gis kvart cent dollaro e set por mi costis nenion do es tre interesa reclamo, kai se ni agordo exemple, por iu landa socio reklamo en eh, pri esperanto in la tuta lando eble vi sukceso sa tingi ti grandan sumon de 1000 10, dollaro en monate sed mi pensas ke per cetiu sumo oni povas amasse disvastigi pri esperanto en la tuta lando. Kion vi bezonas? Eh, unu afero bonan retejon. Do, vi organizo devas posedi propran domainon, kion uzanto ai aliras al kiam ili al vian reklamon. Ekzemple esperanto.org.boro. Eh, uh, mi provis um, mi provis uh, registri la Asocion Brasil Esperanto Ligo per l'adresso de esperanto.net e kai tio ne funkcias do mi rekomencis la afero nun per la giusta reta per la giusta adreso de, de mia nia asocio char uh, la controllanto in volas uh, vidi chu la reteio veri appartenas al CTU organizo Viare teio devos havi claran prescribon pri via organizo, misio, cae agadoi. Di devas havi richan en havon, dis datigitain eventoin, cae informoin, claran navigadon, cae clarain alvocoin por alt qualita usant sperto. Cio estas tiu alt qualita usant sperto? Tiu signifas che la reteio ne estas malnova, po, gi po, po, povas est mal nova, sed gi devas est gis dati devas uh, porti freshain in forma in privia associo kai cefe pri la evento e ki u in via associo eh, faras via reteia en havo devas esti unica por via organizo via reteio devas esti rapida ne havi rompita in ligiloin kai est securigita per la protocollo hototoposo commerza agado ne estu la cefa celo de via reteio tiu commerza agado havo prescribon pri kiel ili subtenas via mission se vi organizo ofertas productoin au servoin, via reteio devus prescribi kiel via organizo usas la finanzoin, exemple, publicigante iaran raporton. Tiu signifas che vi povas, uh, dis, vi povas havi libro, libro servon, vi povas disvendi libro, vi povas uh, oferti abonoin de, de, de revuoi, cae plu, cae anca uvarbi aligintoi por pagi cotizoin. Uh, sed uh, devas esti tre clare che via organizo estas sen profit cela se organizo che vi ne volas gaini monon vi compreneble vi volas ricevi monon por vi viteni la asocion sed monon estas la cefa chialo de la ex existo de via asocio Via organizo devas iel servi la publicon, ne nur tiuin kiui pagas por servo uh, i en afero, char via socio devas uh, oferti quelca in servoin, mi pensas, uh, exemple, informoin pri esperanto, al homo e qui ne estas membro de via asocio. Se se vi provisas in forma in se vi disvendas libro in alvaro in qui povas interessi alia in homo in crom la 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 homo e qui iam estas uh, membro de via asocio, tiu iam suffices. Um, mi pensis pri alia fero che u estus bona, exemple mi proponis che uh, in Brasil Esperanto Ligo che iam dum iei congresso e che iu tago a en iu momento la congresso estu mal ferma al generala publico che u fact est, estus tre por ni, se ni exemple mal fermos um, la artan vesperon por la generala publico cum con iu controllo pri, pri la nombro de spectantoi eh, tiu esto sutila por montri la funzia de la linguo per per la cantado per per musicado kai til plu kai tiu anco eh, um, montra utila esta ne nur por esperantisto sed anco por por la tuta mondo. Uh, mi pensis anche pri alia a ferro che questas uh, la ligo che questas inter esperanto kai lingvai raito e exemple foje nia nia asocioi disvastigas exemple la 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 tago de la gepatra lingvo au ni disvastigas in grava in informo qui relatas al uh, lingva discriminazio au iu alia in, in relato tiu anco povas est uh, esta tauga fero por servi alla generala publico. Compreneble tiu estis nur provo quion mi faris, un nue por controlli, ciù la offerto estes reala, cae mi estes contenta che mi am el spesis quart cent dollaro de Google, ne venis uh, facturon por mi, do la, la offerto estes reala. Mi ne multe ne multe pensis uh, pri la reklamoj ka ne ne esploris la la tauga in search vorto in char la temo ne interessa salmi se kiam temos pri uh, vera reklamo por esperanto ni povus pli detale kai attenteme esplori kiu in search vorto in estus pli taugai exemple de de pen exemple depende de la grandezza de vialando au de via urbo au de via regiono ki vi faros la reklamo in vi povas um, uzi la search vorto in exemple lerni la anglan kai chiwi homoi kiwi serchas pri lernado pri de de la angla vidus vian reclamon. compreneble estas multe homoi qui volas lerni da anglan kai uni devas iom atente uzi tiun tiun search word on char povus uh, eble vi povus el cerpi di vian tutan <laughs> budgeton per per citio search word sed indas um, esplori Vi remarcas che in in chiui mi notis in la suba parto dell'ecrano la adresson gazetaro.org obliqua streco grants do mi invitas vin visiti tion adresson en interreto kai tie vi trovos pli detalain instrucciojn pri la aligio al tiu sistema. Eh unu evi devas controli ĉu la oferto disponeblas en via lando. Kion vi bezonas ci si antaŭ ol komenci? En ĉi tiu paĝo vi trovas ĉi la liston de landoj kie la sistema la offerto, estas ebla. Estas multaj landoj. Due mi petas ke vi aligjo la grupo Esperanto per Google Grants che groups.io pur condividi duboin kai sperto, per esempio homoi ki havas duboin pri la funciado de la feropova zafishi sia in duboin tie, kai anka homo i qui mal covras uh, interessa in trucco in pritio exempla ah, mi usis la vorton angla kai tiu funzie stre bone ali a povazine male mi usis la vorton angla kai tutte bone funzie mi ne ricevis uh, visitanto al al mia pagio kai trie estas la cetera instruzioin vi devas electi la la pagion qui concernas al via lando kai aligi al sistemon eh, en en citio pagio che un min creis pri antique vai foto de san vicente <laughs> mi mi, mi malcovres che ne molta e roma pri citio temo uh, mia reclamo a peris nau uh, mil foie kai pli ol octcent homoi clacis la la reclamon kai visitis mian pagion estas ankau estas ankau bona ideo eh, registri vian pagion al sistemo google statistics qui vi povos controlli pli precise quiom da homoi e visitis vian pagion kai vi comparos cum la effecton la ficon de de via reclamo la sistema iam cum ligijas cum google statistics kai vi povas tre accurate kai precise controlli chu via reclam campagno bone marchas au chu vi devas giustigi uh, gen iomete Do de nove mi invitas vin visiti nian reteion gazetaro.org obliqua streco grants kai alige al nia grupo kai partopreni en citiu bonega shanso por disvastigi esperanton. Um, se vi havas duboin pri citiu oferto de Google per nia discut listo vi povas sendi via in demando en kai mi tre volonte estos preta por respondi um, uh, ne perdu tion chanson parto preno en gi esploro ti estas bonega nova pordego, por dego ki u malfermijas por ni ai por disvendi libro por varbi nova in membro in por simple disvastigi esperanton en nia regiono au en nia lando. Dankon pro la spektado kaj mi atendas vin en nia discut grupo. So, Gis karaj.